Kardom, Pini Biltar Jigta, Pini Biltar Tanbang P, Nili Putimatran P. Apransi Biltang Ton Pen, Chipajil Midam de Pram Pram, Biltangkung P, Arjigta. Long ni dalam ihum sang tiatrak akhiran tangrak pen kacingkoi. Lakai ni kisah malong pekarom ake joypen kiron pom. Ingdeng peke bertroksi Karbi serincu rong aja ketalon pon jelong han trok nerket kutekang. Tokyo la tokara hitipi arong amikar maluting tipi ahem kacil lele da jok ahem masuk kacil hungri. Biltangkung P Arju Ponda Dapit Puthal Biltang Ton Pen Chipajil Midam Sina. Chukihola dokora hiti berong asal maluting tipi hichi gidampen hemang chilele dat amat ahem asal mahuprong posibil talong pon. Lakhain ko rapon nilip constituency ke parlo Chukihola dokora hiti be arong amekar John Singnar ahem asal maluting tipi kidam tang ni pai trok siar ni pen hiti kidam puamat non puanta hem nang chilele dat si ahem asal lapet asumra. Aton rabatu mahuprong em nang kacilele det maluting tipi achor John Singnar nang kacithan pona tengke taike sitame ni tu mangbong thang kacibohong cingcekta awe lasima do bangpu bang phile theklong sitame Prapchin pen nang pachini vekta mobile number 60022370087 Oh pini nali tum phan kechup ha alam theke la phelo nili hemasor phan kichi theklong le pena josi nali tum man phalo Parni si nili gusti barani itum nili supi phan romowe don bos school si penenge school padun ji pusi nili tum mathalo lasi gusti barani nili tum da campaign marchi nile pen berta pangakpon anil somrong par News.News Karbi. Lumbajong constituency kapalo di samala khaini along EM roton teron ahema solahin pen rong thom arat aphan pekal om kiron pon. Lakha Karnataka Lumbajong constituency ke parlo di samala khaini rong thom arat aphan pekal om ke joypen kiron pon. Bangso mai long mai ga charipon sikari hanse polling station right wing amaitu rajas hanse pensi mai charipon. Bangso mai long alhi sarpi Karbi House Council Handloom and Textile EM Ratan Telan Ahemasor Anu Intipiari Dentasi Chesemet Rong Thom Itim Timung Arong Jor Timung Arong Lapen Hemai Timung Arong Aradapan Bajur Pon Anu Intipi Pen Kanin Jepon Atengke Medical Sub-Center Lapen Kejunalang Ringwell Tame Ihum Nang Pipo Putan Lamjak Cipitekang Panjab Pen Bertapang Dakwa Sanjay Tiso News.News Karbi. Ingdeng plikeba troksi Karbi riso nimso arong aje katalon ponje phan ethnic staff committee atumpen phan nerkep an kapatang pon. Ingdeng plikeba troksi Karbi riso nimso rong aje katalon ponje phan ethnic staff committee atumpen phan trok nerkep an sai kiklem patang pon adlo lapen phaning koi an ke nangkeleje ni phai khoge thom thang ni si patang pon at popusi sub committee joint convener kensing ke hin pen nang pachini don lapen pininga singkan ke koi Lapen pininga singkan ke khai kroke thom akhaya tup nang chepati dunji apha nang chetong dunji lapen Karbi Hampton pencenglok akapre akhaya Hampton ta ketang pon LC ki onglo puta joint convener ahin pen nang pachini dun Ipu pen berta pangdak pon Elvin Timong News.News Karbi Anglong Longit along sang tiatrak akhir kang tangrak pen kacingkoi ajok inut abang pu apran kedam la penti inut abang pu arenga hukiso. Sinasan constituency ke parlo long ni dalong ada professor kebra achitima pormalom kotha bagan pen kiwang bom ihum sang tiatrak akhireng tangrak pen kacingkoi ajok bang ini akhireng tangrak pen arenga hukiso la pen inut abang pu apran kedam. Berta kelong puna tengki arenga hukiso tuma bang kwamen ketewara bang Bisal Singh Artaning kaning koresi Apu Amen Biswajit Singh Arong Lake Pura Terana Rong Longnit PS Manja Sai Chirabdun Bangamen Kirani Tokpi Artaning kan Krenerkep
apo amen karlitang hemarit togbi arong lake jilangso ramteron arong PS Bokolia lapena pran kidam ji abang puamen lake dipenteron apo amen dorsing teron arong amen lake jilangso ramteron arong PS Bokolia. News 6 report News 24 Karbi Anglong. Ine berta lapon si kangton iglo domi thak me kardom.